Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. July na 15 zanlei thawng chimnak cu kan rak ot ṭhan cang lai. Chin ramkulh chung i thil a cangmi kong ka rak chimh hmasa lai. CDF Hakha ralkap chungtel a simi Salai Biak Hnin cu ram le miphun caah a nunnak a liam. Nizan July ni 14 ni Dokthek le Chuncung karlak kahdohnak ah CDF Hakha chungtel a simi Salai Biak Hnin nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah theih a si. CDF ralkap hi a hawile nih a ruak zong ṭha tein an lak khawh tiah kan theih. Hakha peng Chuncung khua cu sac ralkap pawl nih an khangh. Hakha in meng sarih tluk aa hlatnak hmun Hakha peng Chuncung khua cu sac ralkap pawl nih July ni 15 ni ah an khangh tiah theih a si i atu tiang hi inn 15 tiang a kaang cang i meiphaltu an um lo caah inn hi a kaang cuahmah tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Nizan July ni 14 ni zongah khan sac ralkap pawl Falam lei in a rak kaimi ralkap pawl hna nih cun Chuncung khua hi an khangh tiah theih a si. July nizan July ni 14 zan suimilam 7 le a cheu hrawngah khan tualchung mi pakhat nih cun atu hi an khangh thluahmah in inn thum tiang a kaang cang tiah a chim. Ngaihchiatnak cathanh Chinland Defense Force Hakha i kan ralkap a simi Salai Donald Kilkam Thang kum 20 le Salai Daniel kum 18 hna nih 2022 July ni 7 ni ah hmaikal in ralhrang ralkap an dohnak ah ram le miphun caah an nunnak an pek. Kan ralkap hna nih ram le miphun caah nunnak an thap i an i pekchanhnak cungah upatnak sang bik kan pek hna. Tantakmi chungkhar na ngaihchiatnak kan i hrawm. Nan thisen le nan nunnak a liammi cu kan ram le miphun luatnak caah si ko seh tiah Chinland Defense Force Hakha nih cun ngaihchiatpinak cathanh an chuah. Covid zawtnak a karh ngai caah Kawlram mipi hna cu Covid rai khamnak sii chunh ṭhan dingin rampi ngandamnak phuleih nih cun forhfialnak an tuah. Vawleicung khuap in Covid zawtnak a karh ngaingai caah Kawlram mipi hna nih Covid raikhamnak sii chunh ṭhan dingin rampi ngandamnak lei phu hna nih cun forhfialnak an tuah tiah theih a si. Mah zawtnak Omicron hrik le a thar a chuakmi zawtnak hna hi atu lio ah vawlei pumpi ah a karh tuk tiah theih a si. Cucaah Covid zawtnak le a thar zawtnak hna cu Covid raikhamnak sii tling tein i chunhnak nih a kham khawh tiah ngandamnak lei phu hna nih cun an langhter. Atu lio a rak chuak tharmi Covid zawtnak phun Omicron hi Kawlram hi innpa a simi India ram, Japan ram, Singapore ram hna ah a karh tuk cang i a thimi zong an um len tiah theih a si. Cucaah Kawlram ngandamnak lei zung hna nih cun Kawlram mipi hna Covid lei raikhamnak sii tling tein i chunh ṭhan dingin forhfialnak an tuah hi a si tiah theih a si. Kahin nih ramkulh sac le KNLA PDF phu fat hna karlak i a chuakmi kahdohnak ah sac ralkap lei in bu hmu tal in sac ralkap minung pariat an thi. Kahin ramkulh Myawaddy peng ah sac ralkap pawl le KNLA PDF ṭangṭi phu fat hna karlak ah a chuakmi kahdohnak ah sac ralkap lei in Buhmu pakhat tal in sac ralkap minung pariat an thi i tualchung hriamtlai phu lei nih an hriamnam zong tam ngaingai an lak khawh tiah theih a si. Myawaddy le Awle karlak July ni 13 ni kahdohnak hmunhma hna zong cu Cobra hriamtlai phu hna nih zohfelnak an van tuah i hriamnam tam ngai zong an va lak tiah theih a si. July ni 14 ni lio kahdohnak ah sac ralkap pawl nih an zaamtakmi hmunhma hna cu zohfelnak an va ngei i an zaamtakmi an lak manh lomi ralthuam tampi zong an va lak ṭhan tiah theih a si. Kawlin peng le Kata pengkomh chung hna ah mipi mahte uknak le i hruainak hna cu dirh a si cang caah sac kuttang rianṭuantu pawl hna cu an rian in i dinh dih dingin le an rianṭuannak hmunhma hna in cun a ṭhial dih dingin NUG PDF phu hna nih cun cathanh an chuah. Sagaing ramṭhen chungah ummi Kawlin pengkomh chung le Kata pengkomh chung hna ah sac rianṭuannak hna cu hrawh a si i mipi mahte i uknak hna le mahte i hruainak phu hna cu dirh a si cang caah sac. SAC ralkap kuttang i rian a ṭuanmi pawl hna cu an rianṭuannak in i dinh dih dingin le an rianṭuannak hmunhma hna cu chuahtak dingin NUG PDF hna nih cun cathanh an chuah. Kawle pengkomh chungah hin SAC kuttang rianṭuantu pawl hna cu July ni 15 ni tiangah a hnu bik an rianṭuannak in cun i ngol ding in le an rianṭuannak hmunhma hna cu chuahtak dingin nawl pek an si i Chalinci pengkomh chung hna i SAC ralhrang kuttang i rian a ṭuan bik rian a ṭuanmi pawl hna cu July ni 22 ni tiang a donghnak bik caan pek an si. Mah cathanh an chuahmi hi a zul lo i sac rianṭuannak a kal khawh nakhnga a bawmtu pawl hna cu mipi a thattu, mipi inn le lo a khang dihtu le mipi thil a fial dihtu tiah ruah nan si lai i fak taktak in dantatnak pek nan si lai tiah an cathanh ahcun ralrin peknak zong an langhter chih. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in July ni 10 ni ah i thawk in Sagaing ramṭhen, Monywa District, Kani District, Tamu District hna le Mawleh District hna i ummi peng pengkomh pariat chung hna i sac kuttang rianṭuantu pawl hna cu an rian in i phuak dih dingin NUG nih cun phungning tein cathanh an chuah. Coci peng ah sac ralkap pawl nih kahmi hriamnam ngan kuan ruangah tualchungmi minung pakhat a nunnak a liam i minung pahnih hliamhma an tuar. Pakhu ramṭhen Coci peng chungah ralhrang pawl nih July ni 14 ni ahcun hriamnam ngan cu an kah tuk ruangah tualchungmi minung pakhat a thi. Tawngbuh khua zongah tualchungmi minung pakhat cu sac ralkap pawl nih an tlaih i an thah tiah NUG nih cun an chim. Ralhrang pawl Coci peng chungah ummi nih Shamah ṭawng in Shanle khua cu July ni 14 zanlei suimilam 2 le minute 22 hrawngah hriamnam ngan in an kah tuk ruangah khuachung i a ummi kum 40 a si cangmi Sori Me cu a thi i a fale pahnih a simi kum 12 ngakchia Nawṭhi Se le thlaruk te lawng a si rihmi Sawṭhi phu kalu hna cu an i hliam tiah NUG nih cun an langhter. Coci peng chung ṭhiam ah July ni 14 zinglei suimilam 7 hrawngah ralhrang pawl nih kum 20 le kum 7 a si lawng a si rihmi Sola bu hna cu an tlaih i an thah tiah an langhter chih. Myanpeng Cohkhuat khua ah ralhrang pawl nih mipi ngeihmi a simi Zinan khor khor 100 renglo hna le mipi inn inn sarih hna cu an khangh pinah mipi thilri pawl hna cu an fir dih. Magway ramṭhen Myan peng Cohkhuat khua ah ralhrang pawl cu July ni 8 zanlei suimilam 2 hrawngah an lut i mipi ngeihmi a simi zinan khor khor 100 renglo hna le mipi inn inn sarih hna cu mei in an khangh pinah mipi thil mansung pawl hna cu an fir dih tiah theih a si. Mah an firmi hi a tangka in tuah ahcun ting thong sarih renglo man a si tiah We Love Myan rianngeitu pakhat nih cun Yangkung Khattip Media ahcun a chim. India ram nih sac ralkap pawl raltuknak a bawmh hna nak kongah bawm ti lo dingin Justice for Myanmar nih cun an nawl. India ram nih Kawlram raltuknak hriamhrei a chanhmi le a zuarhmi hna cu zuarh ti lo dingin le pe ti lo dingin Justice for Myanmar nih cun India ram cu zaangfah a nawl tiah theih a si. India ram um Sandip Multicraft team in auh a simi vanlawng le raltuknak pawl siamnak company nih Kawlram cu Sanitary fuel pawl a bawmh tawn hna tiah Justice for Myanmar nih cun July ni 15 ni ah cun an langhter. India ram nih a bawmhmi hna senator hna cu sac ralkap pawl nih bomb le hriamnam ngan pawl kahnak ah an hman hna tiah langhter a chim. CDM a tuahmi Buci Chin Lin Aung nih cun Kawlram sac ralkap le India ram karlak ah hin raltuknak hriamnam pawl i dornak a um ko tiah a chim. Vawleicung chawleh chawhrawlnak kong ah pehtlai in Panjava company nih a langhter ning ahcun a luan ciami 2022 March ni 25 ni ah khan Snapchat 3000 tluk cu Sandip Medicraft company nih hin Kawlram sac ralkap hrangah seh thilri pawl a phurtu MySpace International company ah a kuatnak kong zong Justice for Myanmar nih cun a langhter chih. India ram Sandip Multicraft Company nih hin 2019 lio zongah Senator panga 2020 kum zongah thongkhat tluk cu Kawlram sac hna cu a kuat hna tiah theih a si. 2020 le 2022 kum ah a kuatmi Senator fiu hna cu zei bantuk fiu phun a si tiah theih a si lo nain 2019 lio ah a rak kuatmi Kirk Castev phun a si i bom le hriamnam ngan kahnak pawl ah an hmanmi fiu pawl a si tiah zumh a si. Mah Carcaster phun hi Sweden um Saab Group Company nih siammi a si i mah bantukin India nih Kawlram a bawmh hna nak kongah Saab Group cu biahalnak an tuah ko nain Saab Group lei nih bialehnak a um rih lo tiah Justice for Myanmar nih cun an langhter. Sweden ram thilchuak Carcaster hi India ram nih license tuah a si i Kawlram ah an kuat i Kawlram ah an bawmh zong hi kumpi kum hra renglo a si cang tiah NUG lei dothlattu pakhat nih cun RFA ah email in a chim. Justice for Myanmar biachimnak nawlngeitu Pu Yatana Mong nih cun mah bantukin India ram nih Kawlram sac ralkap pawl fiu pawl a bawmh hna hi India lei nih cohlan ding le tuah ding phun zong a si lo. Kawlram sac ralkap pawl nih mipi cungah thil an tuahmi kongah an lung a tlin le an duh bantuk a si ko. Sac nih mipi cungah thil an tuahmi an lung a tlin lo, an duh taktak lo a si ahcun sac lei an bawmhmi hna hi an ngol awk a si tiah a chim. Kawlram sac ralkap pawl India lei nih mah bantukin raltuknak lei hriamnam an bawmhmi an ngol lo paoh cu Car Step a siamtu Sweden company lei nih India ram cu seh thilri lei hriamnam zong zuat lo dingin Justice for Myanmar nih cun an nawl tiah theih a si. July ni 14 ni lio kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 56 an thi i mipi vengtu ralkap lei in minung pali an thi tiah Yangkung Khatit Media nih cun an langhter. Mah ralhrang minung 56 a thimi hna hi Sakan ramṭhen chungin minung 21, Magway ramṭhen chungin minung panga, Kayin ramkulh chungin minung pariat, Pakhu ramṭhen chungin minung 10, Tanintharyi ramṭhen chungin minung 10 hna le Yangkung ramṭhen chungin minung pahnih hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pali a nunnak a liammi hna hi Sakan ramṭhen chungin minung pathum le Tanintharyi ramṭhen chungin minung pakhat an si tiah Khatit Media nih cun an langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in sum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlaimai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.